Nupi hatoga asib hakchang durgi unsa khoktuna unsa gi maikhum upkhiba serial killer it can amadi sak faza thokna bani kuchu panthokna bani haiduna leisabi gi idi ruzakhibi serial killer Elizabeth Bethori gi matangda mamangda video semdana khudul damjakre serial killer se makhal ni aduga makoi gi mi khwatsu ayamana amaga mata manaba nate ngasisu puduna lakchari magi wari tabada thamoi jwar han bangamba mi hatuna asibak changduragi sapon amadi kek sakibgidamak thoina maming chatkibi mi hatpi serial killer Leonardo Shinchuli migi sapon sabi hain hena maming chatkibi nupi si 1894 da Italy gi Montella harim famsta mapokhi serial killer singi punsi wari si hek thigal pa matamda moigi angang uringi matam si kya jugo chawa haibudri hek toiramde ningthina nawuk nakon toroktaba kangkhong chaibe nungdagi horukpa hek toirami hek toigalli mi amagi angang uringi gi matam si aduki matik maru oi haribasi masdani apokpi mamana Leonardo yolkpagi mongsisu wayung chawa haibudri oidre Masanupi sabi tatatana mana nangdi o manggol gi masangni setan gi saptagi nang pokhiwani nang aphanungai gi angang din nate haina pikli Shinchuli da mamana tatana hairami asumna lin amongum pipi kamdan tleiba mamasi gi sreida Shinchuli leisabi macha pungak pharakpada ma mathanta seasonaba anirak phau honakhi chahi kun helapda Shinchuli kerani oibani pamada mayum pankhi Mai nupasiso mai mama lin kharosna sunya yaramde hek ubuda mamai de tin chichiningi haibdu ki changda yaramde yam sathini yaramde radhe Shinchuli punna macha taratret pokhi adu taratret sing manungda angang dozen na mehena haide angang taram doidi masagi chahi 3 yodringai loina sikhi subne angang mari khaki ngauki dozen amehena sikrabne Shinchuli Hinghoriba magi macha mari sibudi karama henjana luna chana taw bai doirami adubu mapamdagi horaga mayum palaba matung stafau tariba magi da samayam sina Shinchuli matam pumbara nungsuk janana leiba misak amoirakhi magi punsida nungaiba machet ama phangda fataba thotok tamak chang naina loiba khambanai da pareng sana thoktuna leribase magi mamana tatana haikiba Masi setan gi sapda ki poki bani magi punchda phanungai tamlamde haibudu gi oredra jingnana leringai nongma jwar kan hajilaktuna moyum su puning ning khaire masina su setan gi sap ki matang se soidana jumlani hena dum na khai sanghalle masdei di Shinchuli nongma amai bi amagi manata laktuna magi tungi punchda thokda bada saseng life out to holami amai bituna Shinchuli gi khutni ki kubak mai yenglam matungda asumna harakhi nangi khutyet ki maisdagi aina kaisum sam uba fangi adugu nangi khutwai gi maisdagi na mi hatpa ngau facing gi leipam uba fangi asumna amai bi duna harakhi duna kona thengra pa Shinchuli gi dari da masagi khutine iduna thamlamba thengnarakhi jwar hawada mayum ning khai ki budagi Shinchuli gi imung atopale kai amdi yum honglakhi masasing mukupna senazava luna tawzaba matawduda magi maramda kupna khangdriba laikai sigi praja singna Shinchuli se angang singbu yam luna chana tawzabi minungsi thawjal haibi nupi amoina makhoina lorame yum honglakpa kuidribi nupisna laikai sta ki tujungningai oiba thabak thodok khara chatharkatori haibase jinbala khoi terega pungda hu phumba Shinchuli gi matawdagi laikai sigi praja singna ingit amata phangba ngamlamde bhamna sagat piyo noi laikai de nongni yum honglakpi miyuk mikau yam phajabi ine yam lei masi noi leirak machinda ki dukan ama phammi nongmadi inesna nang ubda harau khut khatuna kausle aduga yam hawbune anuwa kek makhali mahaw yang khodna kek machet ama plate ama da haptuna nangwanda piri nangsu harau yam pamna chakhi adubu matam kharagi matungdadi mabuk mapau phabi mingonda free da kek pizza tokan bi ine sei pulsna phakre haibagi pau nang sutari
Kari maramgi fakribazano. Ini adudi mabuk mapau yam phabnine haina maram hanglubada. Magi cake tu saba matamda migi hakchang yawi haiba khangnarakpadagine haina wawa launnarakhi. Masimagni Shenchulina zatharami basiso. Shenchulina masagi chahi nifuni thuni phumdo shurokpa matam 1939 dagina 1940 phawgi maraksaida nupi ahum hatuna cake sabde sinakhi hairi. Mana asumna tawribasi kari maram minu thigalubadagi khangba ngamlakhi. Madudi mana mi halibasi magi hinghoriba masasingdo phattanungda thoktanaba laida katholibani. Asumna laida kathohodabadagi magi macha tara humdoidu sikhibani isni. Hawjikti thawai khara kathoklabnina aigi thakta leramba setangi sapto koklanidana masagi diary di iramkhi. Magi mi hatpagi mawng amadi lalongdu sampat panjarongge. Magi dukanda potliba lakpi masak matau phajabin pi khanduna maithem tawraga magi dukan manungda kausingani. Amadi chana thaknabada hu natraga nisapu sapsinduna masa pangthangani. Gyan mangkiba natraga hek tumthakibaga khutchabi singjang ama pairaga makak makak kaktuna saghenbido masa semthrakani. Masa semdokpa katingi thabak hek loibaga hakchang du caustic soda da haptuna mung phutkani lonthokani sakhi sapon manghanabagi pandamda adubu magi thongsna hakchang du pungtum tumna manghanbadi ngamlamde. Matangsda magi diary da asumna iramkhi madudi miyuibagi hakchang si caustic soda da kuina lolakpa matamda mamai thangda muraina ba nang lawa sanang saruk amoina lemhawi asni asumna iramkhi. Sigi muraina ba nang lawa lemhau khakse mana kari sinaki haibidu khangminase. Sapon sabada sagi mathau yawi haibase Shenchulina khanglamme. Adoi taragadi mi haibasisu sama khalmane. Mi gi mathau sisu sapon sabda hapa yagani sizinaba yagani dana Shenchulina khalakhi. Sapon sabai mawng se magi diary da ya mawng tani ramkhi. Asumna mai sadong si dadrang lauradana ngawrok ngawe. Sadong sina chaphuda sawdoklaba matamda aina manam nuksinaba kalon hariba perfume se masiglikli mahijilni. Masigi mahisi maida sawhunduna kuina lonba matamda nang lauba dugumba sapon manba pot ama lemhawi sapon manba pot ama thori. Masigi poseina saponi haiduna aigi yumlon kero na basingdaina pithoi khudul tawthoi. Muraina ba nang lauba chanang saruktu Shenchulina cake sabasu flavor amoina sinakhi. Magi marala sigdamuk Shenchuli laingang na chahi kuntra kaisum sangda laibagi